Ngasi nungtin pung ani makai pauba poinugi kunni pali matungdi kunga mathoi ni palani ngasi tang mapal tha tarani thoi lisingani kunga manga ing leipak pukpa numida sigi oiba rasifal miyamda paudam jari ahan boina lokot jarga mes rasigi fal wakhal thui adubu laibak phabadi oide aduna Kanthadana hoya paganu Hakshang nungaire Akiba koksharani Napanadi tati Leisha pakhangi oina Tanja isa saroi Thoni polam leisini angangba Bris rasigi phal Ngasi su wakhal leigani Leptana anauba asa lakani Nathak thongbagi mateng phangani Nakha thabaga Wafang nabadi karisu natabada chokani Leisha pakhangi oina Laibak yamna pai Thoni polam Lei asangba kismis Mithun rasigi phal Loksing phudokpa ngamdrabasu thiba humba kallabadi isu tana thau pangani Wanom thaunom kanagani Sinjak kamlabadi Fataba tauningani Leisha pakhangi oina Ningba mapa saroi Thoni polam Lei higo Karka rasigi phal Ngasi su pungning maka langbani Oja oithak phangjagani Mingondagi sel thum phangba yaba lei Naitom wa tuppadi naran chatkani Leisha pakhangi oina Laibak phagani Thoni polam leisini angangba Singara sigifal Nasak naran sakhatpa Palambalan phangduna mingchat hengat pagi nungai bale Pinglabadi Ita na sokpa yaba Kaina bala leigani Leisha pakhangi oina Thagat pigani Thoni polam leisini angangba Kanyara sigifal Yengnabana ayetpa pirakpana imung manungda phau ingdaba yai Thijinba kallu Poram khangbana ningthina thau pangani Marupti tangani Leisha pakhangi oina Ningjaba thungani Thoni polam Lei higo Tullara sigifal Ningbadumak pangba yagani Landaba amadi asumbana angambabu khudum changani Nasak naran sakhutkani Anamta tanganu naran mangloi Leisha pakhangi oina Mai pakani Thoni polam Lei angangba Brisikra sigifal Imung manungta natana Miyamna yamna thagatpi amadi Mirak pullaga harauba nungaiba hengani Adubu Panduna leiba thabaknadi khurau thangni Leisha pakhangi oina nuksibana sali Thoni polam lei angangba Dhanura sigifal Khoirang khoisauba Phathadrabadi marup mapanga khatnaduna naran manganjaba yai Imung manungwa tanarabadi Phamthol phangbagum nungai gani Leisha pakhangi oina Laibak phaba wali Thoni polam lei higo Makara sigfal Mai paksaro haibale Nasak naran tan sinba ngamgani Nangnabana su tengbang bigani Khurau thanglamba pharani Akaw banadi tati Leisha pakhangi oina Nuksibana sali Thoni polam Lei higo Kumbara sigifal Nataba wakhalna Mangoy narabadi Kiba polkani Sakhangdaba loinaganu Ningan nadabana Palamba thabakti pangani Miyamgi mateng phangjagani Leisha pakhangi oina Mari hanagum pai Thoni polam Lei higo Aroi boina Minnara sigifal Yengnababu Laithokanu
nathak thongbada lana pauthoi khudaki naitom warep logunu thauna handrabadi angambabu laksingani laisa pakhangi oina pungning phathau thoni polam leisini angangba thoni polam sing asi sana ningjabalaida soidana katpiu mahi soidana phangjagani matang asida lojare mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punamakpu amuka hana khurumjari.